Нумаях пулмасть Мускав хулинче Раҫҫейри ачасен урамри футбол фестивалӗн юлашки тапхӑрӗ иртнӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енрен икӗ команда хутшӑннӑ. Паян ҫамрӑк футболистсемпе физкультурӑпа спорт министрӗ Михаил Богаратов тӗл пулчӗ. Ачасен урамри футбол фестивалӗ кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Юлашки тапхӑра хутшӑнакансем малтан хӑйсен регионӗсенче ҫӗнтернӗ. Тупӑшӑва пурӗ арҫын ачасен 61, хӗр ачасен 21 команди хутшӑннӑ. Пирӗн каччӑсем 21-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Эпир пурӗ 8 вӑйӑ вылярӑмӑр. 2 вӑййи никам ҫӗнтереймен вӗҫленчӗ. 2 вӑййине выляса тӑмӑр тата 4 вӑййине эпир выляса илтӗмӗр Ярославльтен 5-1-пе, Пенза командинчен 3-0 шутпа и Оренбургпа вӑйӑ вӑхӑтӗнче ничья пулчӗ ӗнтӗ. Пенальтипе пирӗн вратарь маттуррипе эпир 3-2-пе вӗсене выляса илтӗмӗр. Ҫамрӑксен тренерӗ тепӗр кӑлтӑк пирки те каласа кӑтартрӗ. Пирӗн футболистсем ӑсталӑхне спорт залӗнче туптанӑ. Мускавра вара уҫӑ лапамра тупӑшма тӳр килнӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусене ҫакӑ та пысӑк витӗм кӳнӗ. Хӗр ачасен командин ҫитӗнӗвӗсем ҫапларах. Вӗсем 5-мӗш. Футбол пӗччен тӑрса вылямалли вӑйӑ мар. Ушкӑнри кашни вылякан пӗрле кар тӑрсан ҫеҫ ҫӗнтерме пулать. Мӗн пӗчӗкренпех чуна илӗртнӗ вӑйӑ тен пулас профессие суйласа илме те пулӑшӗ. Хам пурнӑҫа спортпа ҫыхӑнтарасшӑн, пурнӑҫа футболсӑр курмастӑп. Республикӑра урамри спорта аталантарма пур майсем те туса пани пирки каларӗ физкультурӑпа спорт министрӗ Михаил Богаратов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 10 районта стадионсем хута яма 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халь ӗҫлекен спорт объекчӗсене те тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов.